Horas madihita saluhutna. Huria na niholongan ni Tuhan Yesus Kristus, andorang sota buhay panminggut ta di managoton, jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Marende mehita siya mukwende nomor 180 lalu ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata ama ho ale sandok tanoon, endeho kamu mahamuliaon ni guarna, marmulia baik kamu puji-pujianna, dok hamu mandok debata, tung nasokal doa kapambahenamu, binay ni hati timbul ni gogom, ikon marsomba tuho akamusum. Haleluya. Martang yang mahitam, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok muliate dohami tuho,
Ala ditaluhok ko dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disendangi ho do tano namami. Asa marpakiriman na mangulu hami ala ni haheomi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean. Ay ho do ulu nami. Ruas mudo hami. Di pausat ho do hami sian haholomon tu hati uron. Siak kamate at tu hangoluon. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari. Pasangapok ko di bagasa kaporseaw na mangulu. Pay masahat hami tulambungmu. Amen. Pundul mamu. Tanghiok kamu mapatik ni debata. Ala nii dibuhul muse sada ari sadarion ninna ay didok do marhite siya si Daud dung salpu na selelengi sumat tunaw nidok na hiyan sadarion di na binabigay muna suarana unang mapapirhamu rohamuna sa halinay. Ala nii dibuhul muse sada ari sadarion ninna ay didok do marhite siya si Daud dung salpu na sa lelengi sumat tunaw nidok na ihiyan sadarion di na binibigay muna suarana unang mapapirhamu rohamuna imasahat na tapangido magugusyan debata rap mahita martangyang ale debata say pargugoy mahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Amen.
atau poti mendosatta, martangiang mahita di bagasan rohatta. Ale debatan nami, namararsi roha jalan abadia, ama nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huhihala hami, riko doa sini roham disalut hami halak pardosa, alanido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu partopot hami, tung na jot do hami manimbil sian akadalanmu, nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami endang dihalomon roham hamatian niya kapardosa alay hamubaon ni rohana do dilomon ni roham asa mangolu se sama saluhut hage duhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion do tagogoon niton di porbadia. Asa terapul situ tu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala dolat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Aindang adong imbar ni ay saluhu do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabipitor, binahin ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajonjong ni debata, bayan na bangsa parasian marhite-hite hapor siyaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na ginjang. Amen. Turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Pesalmem bindu 20 ayat sada sahatu ayat onom. Tajahama margati soring ayat na perpude rak manjaha mahita. Ende sian si Daud
Jehovah do si parmahanau, dang tagamon huranganau. Di pasabam dorohakku, ditogu doau di dalak katigoran, alani goarnai. Hodo manutuk meja di jolokku, maradopon akka musukku. Dimiaki hodo ulukku, suk-sukdo panginumaki. Rak meita, tongon tahe dengan basa dohot asin niroha, mangiutiut au salengau mangulu. Jala dungulak ahu masuhakku mabagas ni Jehovah saleleng ni lelengna. Ima sahatna, martua doak kana tumangio kata ni debata jalan peopsa. Amin. Tindak ko maha porsiatai songon nahina tindak ko nidong atas sa porsiaw ni sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan na tumopalangi dohot tanoom au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andorang suaguguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pe mamulak soko tu tanoom manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato panalak Kristen akka na badia, dohok dia sesaan ni dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak na umate, dohok dihanguluan na sorasuda. Amin.
Shalom. Hamuna dongan saporsiaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinahahon ondolan ni tikting di huriata di minggu sadarion. Atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot wakadongan na ondo pe marminggu di HKBP Yogyakarta Sedarion. Upasat kami matabi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita salutna. Udut tusita begema ondolan nitikting di huriata Sedarion. Tarsurat di hata Indonesia jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite soft copy di tikting di WA Group wilayah kategorial. Yang pertama, nama arti dan topik minggu 21 April 2024, nama minggu Jubilate. Artinya marulopolop tu debatama alisan dok tanoon. Topik minggu Yesus gembala yang baik. Yesus do parmahan nadinggan. Yang kedua, pelayan ibadah minggu pada pukul 9, khotbah oleh Amang Pendeta Abner B. Panjaitan MDiv, liturgi Amang Sintua H. Pasaribu, warta kami sendiri Sintua Simamora, petugas dan pelayan selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Ketiga, pertangyangan wilayah minggu ini, yang pertama di hari Selasa 23 April 2024, pukul 18.00 WIB di rumah keluarga LC Jabat Ibu F.I. Borusinurat, alamat Jalan Bantul, kilometer 9 Bakalan, Bantul, wilayah Selatan. Yang kedua, pada hari Rabu 24 April 2024 masuk pukul 19.00 WIB di rumah keluarga LC Hotang Ibu R. Boru Tagalung, dilaksanakan di Sopogodang, wilayah Barat. Berikutnya, pesta pembangunan Pospel Wonogiri. Pada hari ini, Minggu 21 April 2024, Korina Kamis akan menghadiri pesta pembangunan Pospel Wonogiri yang dipimpin oleh Amang Pendeta Panggabean. Selanjutnya, kunjungan gerejawi tamu huria pada hari Minggu 28 April 2024 dalam ibadah pukul 09.00 WIB kita akan menerima kunjungan gerejawi dari seksi perempuan HKBP Kemang Pratama. Yang keenam, serah terima fungsionaris pada hari Jumat 19 April 2024 dalam sermon parhalalo telah dilaksanakan serah terima fungsionaris Bendahara Huria HKBP Yogyakarta. Selanjutnya, warta ketujuh, gotong royong pembersihan dan penghijauan gereja. Salah satu program mendasar dan penting perayaan jubileum 125 tahun Zending HKBP adalah gotong royong membersihkan dan menghijaukan gereja HKBP. Melalui gereja HKBP yang senantiasa kedapatan bersih dan hijau ini, kita ingin bersaksi kepada dunia tentang Allah yang dapat menciptakan dan menebus kita. Oleh karena itu, Panitia Jubileum 125 tahun Zending mengajak seluruh jemaat HKBP untuk ikut bergotong royong membersihkan dan menghijaukan gereja kita bersama-sama. Marilah kita melakukannya dengan gembira dan sungguh-sungguh, supaya nama Allah dimuliakan dan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Kita semua adalah surat Kristus yang terbuka bagi dunia ini. Warta ke-8, Tokto Repair dan donasi pembangunan, sebagaimana hasil keputusan rapat huria yang lalu telah dibentuk panitia pembangunan untuk membangun gedung bina warga untuk ruang ibadah sekolah minggu dan remaja serta pastori. Pembiayaannya berasal dari setiap keluarga berupa kontribusi Tok Tok Ripe
sebesar Rp600.000 per tahun dan donasi lain selain Tok Tok Ripe. Tahap pertama pembangunan gedung bina warga telah selesai dilaksanakan. Saat ini sedang diselesaikan RAB dan perizinan pembangunan rumah pastori sebagai pembangunan tahap kedua. Untuk laporan keuangan tahap pertama akan dilaporkan kemudian oleh panitia pembangunan, begitu juga dengan RAB pembangunan rumah pastori. Tok Tok Ripe dan donasi dapat dikirim ke rekening panitia pembangunan. Tuhan memberkati. Yang kesembilan, warta panitia pembangunan. Panitia pembangunan HKBP Yogyakarta dalam minggu ini menerima Tok Tok Ripe dan donasi berupa Tok Tok Ripe dan donasi dan janji iman pembangunan. Selengkapnya bisa kita lihat di papan pengumuman, dan saldo kas pembangunan sampai laporan ini dibuat sebesar Rp191.595.910. Yang ke-10, himbauan memberikan persembahan bulanan tahunan sehubungan dengan program dan kegiatan tahun 2024. Maka dengan ini Majelis Jemaat menghimbau anggota jemaat HKBP Yogyakarta baik keluarga maupun perorangan agar berkenan memberikan persembahan melalui Sintua wilayah dan atau kantor sekretariat gereja dan atau nomor rekening gereja dan atau kantong persembahan, yakni persembahan bulanan, tahunan, Fons Maranatha dan dana sosial Gepulri untuk tahun 2023 dan 2024. Demikian disampaikan. Atas perhatian dan dukungannya kami ucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Ke-11, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja dan tim musik dan ibadah bagi jemaat yang ingin bergabung menjadi guru sekolah minggu, pendamping remaja dan atau tim musik ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati. Selanjutnya, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 21 sampai 27 April 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Mazmur 16 ayat 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Selanjutnya marilah kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat yang dirawat atau pemulihan baik di rumah sakit maupun di rumah. Tuhan kiranya menyembuhkan, memulihkan dan menguatkan. Pokok-pokok doa syafaat selengkapnya bisa kita lihat di papan pengumuman. Warta yang selanjutnya, warta ke-15, kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan, baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet, agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet, dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Kami ulangi, dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Warta selanjutnya, persembahan bunga altar, penyumbang bunga altar pada minggu ini, yaitu dari keluarga Sintua Nyonya DMS Simanjuntak Inang Boru Siagian. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Dr. Anda Nyonya RLC Malau Borunadeak. Warta keuangan dari tanggal 13 sampai 19 April 2024 dapat kita lihat dan simak selengkapnya di papan pengumuman. Demikianlah warta untuk kita pada minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom.
Andorang soto jalo hatan di beta jumulo ita marinde siang buken di 714 ayat sada dot ayat 4. Damini di batana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajaya hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hurian itu hata di hamuda mang dainang haha anggi pinaribot. Barita nauli di minggu jubilate sadarion. Imana tersurat sian buku Yohanes bintu 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10 walu hujahama tu tonga-tongata soron mahatana di doksu di sini parmahan nadinggan do angguau di seahon parmahan nadinggani do hosana humokop aka biru-biruna alai anggo nani upaan naso parmaha situtu naso napuna biru-birui di idape ro babiat ditarikod do biru-birui laho mapurus gabe di soro babiatima biru-birui jala di pasirakon ai si pangagaji do ibana naso sumarihon aka biru-birui audo parmahan nadinggan utadda do aka nadiau jala ditadda nasida doau songon amai natumadda au jala au tumadda amai jala huseahod do hosaku humokop biru kui adong dope aka biru-biruku na asing na sosian baraon ikodohot do akai tugi honokku tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan alani ido umbain dihaulogi amai hau ala hulehon hosaku asa jalo okui muse dangadong nama buat sian au sian lomokku doi hulehon namar huasa do au mangalehon namar huasa do au majalo muse ima patik nahu jalo sian damang ido isaha nak hamu manang inang ita dahamu do ise
Anong ko bisa mana daw? Ima suku-suku ni sahalak na dua-dua, na suku-suku kui. Suku sada na dua-dua dua manginang gelenga. Di sada pertikian. Anong ko bisa mana daw ninna. Na dua-dua ima tu akka pinoparna. Anong ko madok amuku. Anong ko na madok na dua-duaku. Anong ko na madok aro teh mulu persinuat doa ama persinuaku parholong ni roha dia mermat sama manginang di paddoa kapino parnaon taringot tu hadirion ni manang tu alus ni suku-suku no damang dainang nuaeng tubuh masuku-suku tu hita ise do Yesus ia manginang dingolum isiru Tuhani amang inang di golum. Meragam alus date. Banyak mungkin pemahamat taring itu Tuhani. Boidoi tubuh jawapas ya kita ibana masih permahanau. Tuhani do namang aroro tau. Tuhani do namang leungulu dia. Tuhani do napasi koput dia akan narikoti. Alayarong gua manginang sada pangalaho adong babarita songonon sahalak ama na mangula gabi petani jadi ama tahun dak sudah ari dak sudah tiki holan na marungut-ungut mulu di istilah ni aha holan na berbete-bete adong gua hamuak kama perbete-bete mana parungut-ungut dau mate mudah dong akama man saya na marungut-ungut anggoina aduh ida narian na nami logika manang ahado idoroa jadi amang inang amat tahu saya terus do marungut-ungut jalan marabete-bete di hamalon ningoluna marabete-bete ribana mulu mangida akari mulu songono roddo mendung marabete-bete hirun baru Tuhanon nang mangulay ba gabi sa nang mudum ala ni cuacau ni naibana marbete-bete do amat taon dang baga tano inganan pangulan na ala mardongan songon na dihita samo sirakan tano tuhil do gudang batu-batu marbete-bete do ngamat taon marungut-ungut dia do mangulon masih suano dison buharo sarana dia madapo ando naka boras na denggan sian na tanoon inna matoddo jala marbete-bete do mataon mulo otik hasilna tabayak ko mamanginang mulo holan na marungutungut ngono di jolma dang di bodo manida cuaca pe marungutungut las nyari pe marungutungut uda pe marungutungut rodoniari pe marungutungut dang binoto be jabernion manang ngulunion di saratik ya manginang Roma sahala donganna ala huroha ngasay gudang akadonganna aka ama madokto maton mana cerita tu donganna nasing ulah berbete-bete do bapak ni si paduti guarna nyo nama ni paduk do ale paduk tong berbete-bete jadi adong ma sada ama di bani-bana mana dititibana matikya manginang panjupangi amani paduton idok matu amat taon dibuam may bana tu sada inganan idok ibana mamereng akka namasa di lubungna idok ibana ma bereng ma amat taserunangi takya dibotoi marungut-ungut rope udan rolas nyari di paduti do ulaonna di ula do akka ulaon nai songo dia pe akka namasa di wanibana musengan tu sada keluarga bereng ma opung serunangi nang penong mabalui nang penong soda adok ala haro dapuk gaji-gajian mulu dihami manginang mulu dok mergaji-gajian mulu dihitorra kerja serabutan ya kerja serabutan ni alai dang marungut-ungut ho bula do tanom
ho adong go pesi ulah honom, ho adong go pesi paimom anggo halakan. Songon istilah ni namataki ni hois manugut pinangan botari. Alidang marungut-ungut. Inna dongan naum. Di perjupangan nesi dia manginang gabe diri mangibena do. Toho tutu. Binere kalakan ba dihamul itu nibana do. Akka nani ulana. Di binere kalakan di padutod do ulaw nay nang pesong dia kana masa. Nang pesong tikos manang songon na moru gugo ni haumana manang moru gugo ni nani ulana dang gabe marungut-ungut. Nin namat tema di bagasa rohana mulai siya manginang bertubat may bana sumol sol roha may bana gudang do PHP mangina dia hobbarna aka lobi ungiri ngoluna manang uposi ngoluna siya dirina di siya manginang nang taida do di tonga-tongan nguto bohado sa sitonga songo petanak ngani telah berpikir positif dia kena masa taringot tungulun jalan mulai lau mengargahon pasu-pasu naung nilihon di debata tu ibana songo di rohita mangina di minggu ta sadari dia mang di do jubilate anak kilapatan di jubilate teh anggo na mangingot marulupulu ma sadok tanoot marulupulu ma tu debata sadok tanoon jubilate udah majulo manginang ado asabu hita marjubilate songo diru carota mangina asabu marjubilate rohamu laki ngamanginang 3 tahun songo diru pakilalata marjubilate rohamu marulubolo rohamu manginang songo mebir rohamu mengedusi na marasa donain roh ti perminggu non waduh waka dongan nadi sopo marulubolo rohamu marulubolo ina roh suhu bigi boado manginang ati boado nuang holan nalani aksani amatay mana paksani nate al merkur do hamen non iku barminggu do hitaninna daun kan daun sudung do manginang robe hita tu gari jaun gudang ka umudungut da gudang ka marbete-bete hita tabereng halak marpakken nauli manungut-ungut hita tabereng kalak suman persurina pajago-jago dicuri-curina nama tani namse tapi ering ina tani alakan songon na tikos ado jambul hari jambul hari kalau ado katulistiwa do kita turun nama runggut-ungut sadi hari kita marulupula pamangina kapan kita berjubilate tapi ering kahalak cuaca Tuhanon so tikos Tuhanon nganang merminggu iba apa di salah cuaca jujur doa manginang nama asa sisongonon asa borhat tita di bagasan minggu sadarion jubilate ikon ingotot tambah rulu-bulu doh hape nguluku anggo utangi ingo mamanginang nda pugus si marutang go apalagi sudi marutang minimal marutak kosa hita minimal marutak kita tutuhani sana dasar manginang nang idot di bagasan minggu sadarion asa borhat kita marjubilate ikut pahamot permahan nading gaddo anggo Jesusi itu alasan yang mutlak prioritas kita bahwa Allah itu menjadi gembala bagi kita urang pea manginang mungkin parbinoto ni geleng urang pea manginang aka ekonomita apalagi dung hari raya kan boy sajodi berpengaruh ala udang gabe ala ni ekonomi ala ni situasi ala ni cuaca do akala nasi mabemor la sirohata ale adong sonon cerita ni dong dah tak ceritaku pengalaman di dongat don jadi adong bercerita di lapo don jadi mulu minum maton di lapo itu baju tua kisah karas ibai perkudion alai perjulu di bereng maton dopek na
Ibereng dopek na. Tulu hali ibereng ina totong parlapon. Duhir upat telihon isu parlapon. Ito asal hubereng idok suku ko isu jalo ho tuak ikut dopek mu ibereng ko. Na ibereng minga. Ibu tahu itu do. Mulu nga baga inatan na di jabu ni dipoto ni nataw na dopeton nga mabuk biawin na. Mulu nga baga hui da poto ni natakod di dopeton berarti nga mabuk biawin na. Una soni biade. Una ngala di mabuk gabi marulupulo pi bana marasi rohai bana mangida akan namasai. Alai boado kita mangina na niujar ni hala debatado na marmahani debatado na mangkupita. Daro sonia dia kama songon ison, buat aku ramah namion. Bersidu hamusia ni, bersidu. Akaina pede, unang alani julu lihat keping, baru pe. Kaulah sayangku, kaulah bulanku. Mulu meliting ting ninna, aduh warni. SMS banking ku teh, teroma tong. Pa, kumasak apa mu ya? Aduh, air panasmu, songon ede, pede aduh. Kondektur na juli kan mulu songon na hapal do dibuat kondektur mana kernekon mula tu jabuna hodo sayaku hodo toniton dikuninna alai mulu na hurang setoran ijuli haro di luari mahumudo minna taksi songon na marulo bulu pamangin alai hilalaut tama otik godang balga manang mekmet taham latih ummati taham latih umma. Idu dalat tamanginang marpa ala debatado na marmahani hita jalidoki di seahud debatado ima hosana humokop akabiru-biruna. Inilah salah satu kemenangan kita Bapak Ibu. Odolah sirohatta odolo bulupta dangadong jolmaon muli deni halak batakipi anak midan aru gila juga ini hancur omong kosong pi. Adong na soni hamu anak midani. Olah kata dwi, hidup mana dok? Nadila, kamu rumah dok ida. Jadi alai ikoni bulat doh HP na. Olah Tuhan itu na mampu berkorban. Garut ina tatang heu cerita unarekan. Do 3 minggu na salpu dwi. Baby jadi. Mulu tikin merdela ni amat tero ina tei hodo cintaku inang. Hodo haholong aku. Hodo sudina nina alai dum ro. Ado gopuli. Terus baru amat tei. Tormajaki do tu pohon ikan tuawi dang dingok bena madok holong nai lemoru ala di situasi ala itu Tuhan yang mengingat tidak pernah berkurang kasihnya tidak pernah kurang yaitu perlindungan yang diberikan di siru nakini dok di bagasa turputih dari parmahan nadingga doa mulu nuaing hamu akenang parmahan nading gedu hamu nuaing tuak kama manang polisi tuba duham poltop polisi tuba ngir polisi tuba mulu ngamak katai polisi tuba on bah sudi muduk geru bedik na dihai ne pasar Horasi mulu ngamar telepon polisi tuba bang goi maribusi bu tahun maribusi dang binoto dia terbirit-birit. Alai mulu polisi du pina manaka polisi asli nai soal mata si samosirna do pesiun tak boleh ya kali do. Alai ini do hamanginang iko permahan nading gemahita parrohau tai pribadi tai hamanginang iko bui sonak kalak las rohani ala merindah hita. Dalatta lahu marjubilati amanginang ikon boy marparboy honaka parboy nadinggan dia sa propa di do audo parmah nadinggan hutaddado akan dia jala ditadana sida doa. Ini kembali relasi antara kita sebagai ciptaan Tuhan dan Tuhan sebagai sang penggembala. Tetap dari Tuhan yang sutungku nuang adong penelitian amanginang ngagudang nuang ateis jolma ngagudang nuang kurang porsia Tuhan itu HP Tuhan ini dan tutube dalam hanguluan bukan lagi seperti yang tertulis dalam Yohanes 14 ini
Ada jalan lain keselamatan yang diumbar-umbar oleh dunia ini. Ada jalan keselamatan selain Yesus. Ini tantangan Bapak Ibu. Apalagi tuh akan aposo. Udang gunuain. Di Jerman ini hanya 40% Bapak Ibu yang lagi mau ibadah ke gereja. Ipi akalan siya namanya. So akan itu tuon. Akan aposo, tu dia malau. Tu pantai, tu bar, tu dia museng. Tu karaokean, dohot akalan na asing. Sanit banyak tantangan kita. Buhado amang inang ikulam tatad na mageleng tayo dengan toho takas. Buhado gerak-gerik ni burukon. Buhado gerak-gerik ni anak kokon. Mergabus doom manandang. Marhatan na tutudo iba na manang nadang. Asa songon pribadi ni Yesus ni utad da iba na do ise kita. Songon idro kita manginang parmahat di tonga-tonga ni bagas. Tatadado anak kotay mana sabaritna tatadado geleng tay mana son gebe akamu akainenggo akainaido te pol namanada idumanedo ala bata alirang benasonia te molo haseyai anak ni amunga molo kaseyai anak ni maci dua buah kainai te alirang asoni bekan dan berubah be tak songon na juluy bi. Nung nga diubah mindset na bahwa kita memiliki tanggung jawab sebagai gembala di tengah-tengah anak-anak kita. Tak kala cukup ya manginang hepeng tapalean alai bohado na sida membuka diri. Ate. Na julu do mulu dibolang na dua-dua tahita. Wah. Tertuduk. Alai nuengon. Tabolang geleng tay, wah. Iya. Pengalaman don, na curhat doamu. Memang iman ang kondisi te. Na julo manginang mulu dipaingot amat opung sa do ngau, dikit met, mulu pa buat to amokku, ado di muruki. Kaniro, alain wae. Mulu ta muruki geleng halakan. Ana masa. Ahatam muruai, gelek kuri. Alay mulai hati penuai ngamanginang. Mulai sahat mison mengajar tu perguru medua. Memang agak doa warungku. Buhi kodo buhi baby face do. Puji Tuhan ade. Alay memang agak ekstrim. Iduman na hedo akadongan. Ama mga lualo anak kokuin ahala niya iso. Ubay na tong parit kan. WA. Bawa pulpen, bawa catatan. Apa yang ibuan? Pulpen na. Keluar dulu. Ujungnya bah. Ibu mana mak? Amang. Pak. Pendeta yang baru itu. Terin di mana? Itu lu boleh dipetong iso. Pendeta yang baru itu pacak-pacakohon itu na. Isi kebenar aku. Ibu roka mamang niku. Las roh aku amang. Tatuluk dausi. Asa disiplin. Aso tunggu biji demo awe. Terpide papidamu pada di bajitan di nam sih. Alhamdulillah torne aku. Terpide be kesejuk jon. Las roha. Alai rapak do pehita sahuriona te. Pature-ture geleng tak pature-ture akka. Jadi untuk naposo juga ya. Puji Tuhan lah. Berbuahnya firman perbicaraan kita kemarin. Betul kamu do. Itu menurut tu naposo tahun. Jangan hanya utiku waktu paskai soni mah muramena. Alai dung saya lewat paskai. Mitok sabino li sona anak nalilui. Ya, puji Tuhan lah. Tetaplah. Anggap aja semua gereja ini atau orang tua ini menjadi orang tuamu, gembalamu. Itu dari kota deh. Kami juga akan besok memiliki anak seperti Anda, merantau ke tempat orang lain, merantau ke daerah lain. Ikut tadamuna do isiro akada tua-tua di son. Song rina kita deh. Memang luar biasa do nari kami udah tuh. Hari Kamis do kami udah kamu korama. Turulu na sida. Puji Tuhan naraku. Hebat koramai naraku. Nangin ina pe diudang gua le mungkin ada kesibukan nasi. Itulah
Asa gabi saling menyambut tadi. Songoni udah kini gue baru saya 10 opati. Ditada de mata do ise Yesusi. Songoni do Tuhani. Yesusi ditada do ise do amana. Songoni mana kita. Asal mersida darro hita. Olam makudi olam makidu pesi malalungi batong toriboto. Toriatusi. Gudang gua halaman dangi boto be body language ni ainatana. Dangi boto jolom arong ngag gua halaman tidak mau tahu. So dia pinataki babamba si ina mai. Sebaliknya songoni kan rohani akena bahama ngasongoni. Sedok do magu di dia dului anggo matai dang mulak dang dilului. Dang karo songoni kan di joun. Tahari koto do bete amanginang. Lumabiak kena nami. Jadi didada mersida roha nang ditonga-tonga di punga pe amanginang. Unang adong alai di lu dang arong di joun ni di hamiad deh. Mersigulut mengaluli ketua ketua pungan. Mulu subuh ya tong di bana ketua si ipuk kapungan. Dangar rujuk josone teh. Amin. Basungon de bingung. So tu ngadong neneng gabi ketua. Terhib aro ketua. Jangan. Tapi bagaimana kita memiliki tanggung jawab yang besar? Nang pesuk ketua hita alai gabi doh tita manupahya kadauli idu no muli idu no dubenga na manginang mersida di bagasan roha nama siaolongan asa idu laki na manginang gabi boy halak na di luar ni ngulutta manada dohot makka nguluhon hata ni Tuhani idu mana idu di bagasan aisa plonome adong dope akka biru-biru kuna asing naso sian baraon ikut do akka itu gihonoku tangi honon nasida do soraku dungi gabe sada punguam mai jala sada permahan gudang gope manginang tamula teodo haroro ni misioner iduman naki dititikon di uriatau tahun 2024 ini sedia 3 tahun tahun seding ni HKBP 125 tahun iya kan HKBP sudah memiliki sendi selama 125 tahun. Jika kolan barita na uli na sa senro Eropa manang Jerman bulat dan narobe nanang manodangi halak batang alai di paborha doa manginang gudang nai nali doa manginang di luar ni kita na sumana de Kristus hidupe asa sabaran inna asa sabunguan asa rak memuji Tuhani kita memiliki tanggung jawab membawa berita Injil Kristus. Aku bawa tu ingat salah ingat lupa au tahun 2010 saya ada dorai ada nggo tahun ni HKBP idok buan sedenari ninna buat sedenai Roma nopo Tuhani lapatanna kita memiliki tanggung jawab tugas ayo 450 kakaman waeng Jakarta nate ale pertanyaan apa merukil liba pas ikut dua pertanyaan naik di hurian nami naroha. Kita juga harus bisa membuka diri. Asa rapita di tonga-tonga ninguluta di bagasan akapar sauran nasa huria. Gudang gue pala amanginan na terpodum. Marhua na marminggui. Marhua na marsauri. Marhua pertanyaan marhua na merkuri. Bohado hitamang. Marhite jamita, marhite akaedetanya manginang, dipangido, disuruh kita. Asa mabuat barita nauli. Alani nakipunganina ada teyamu. Priskila dohamu. Memulai songon aktiknya priskilo marede ti. Dari minggu marede dohamu. Marede dari minggu teh priskilo. Yang hari Minggu marede dohamu ina? Hah? Sekali 2 minggu ya? Oh, sekali sebulan. Nggak pilih ku mau kamu. Ede muneki ngate. Aro naki buru panggabi do namang uluh kami. Ede nangi. Nang lau do. Gabe hidup naki yang disunggul hotu hita. Hidup ini adalah kesempatan. Koramai bete. Unang gabe permahan yamu ado. Dirita alai Tuhani mak namar mahane teh lemaju mak lem jaya amin una hira namo odok
Tung Pedro biusi baru pemangulu. Daksi songoni, alai semakin semangat bahwa kita memiliki tanggung jawab, memiliki tugas, membuah kalak sedenari lahu merpungu di bagasan huria, di pargogoi di batama hitam manginang, di tonga-tonga di parngulot tahun. Yesus dosi parmahan diau, Yesus do parmahan di hita, jalal alani marulu-pulu mahita. Amin. Moliati marohan nami diho. Tung takas Tuhan ulup-ulup nami lasnya rohan nami di bagasan tikion. Hodo si tutu si parmahan di hami. Hodo namar budu-budu hami, nama jagai. Dita dah hodo alitu kami akka jolma nagali, jolma namar hahurangan. Dita potodo hami Tuhan marhiti anakmu Yesus Kristus, gabe si parmahan nadenggan, menugiho kami tudalan hasonangan, tumual na tiyoy na met na magudang di boto hodo Tuhan di hokopor alani Tuhan pasu-pasu ma parguguy hami lemanada suaram hatami makanguluhon hatam di tonga-tonga ni ngulu si ganupari asa ahape na masa dia pinawadupi hami di tonga-tonga ni portibion marsigato kami tuhasin ni roham moliate marohan nami di ho pasu-pasu ma prastoran nami di uriam pasu-pasu nang akka ulaw nami dohot akka narikot di ngulu nami on nang akka yan akon nami piali Tuhan na met-met na balga na magudang di akka persekolahan di akka perkarejuan huma Tuhan na madongan na sila parmahanin na sila di Tuhan di bagasat gohi tod dimini di bagasan ngulu na sila alay Tuhan na siroham sahat tu huma deng dotor di nami di bagasan minggon sisa kadosa nami Tuhan asalam tau hami pakyomu gabe sibuan akan nalilu tuado bamui di bagasan Yesus Tuhan nami tangihom matangyang namion amin. Dia muama nami na nami hurian itu hata ayat persembahan di minggu tasadarion di mana tersurat di Pesalmen 50 ayat 14 pelihon matu di bata hamulateon jala garari maakka bagabagami itu natumibul. Mari dehitasian buku de nomor 220 sada ayat sada Uhud papung pelian.
Goncong mahina. Tatangiyakon mapilata tuwado pa di bata martangya kita. Ali di bata manamina di banu gijang, odo haroroan ni salahu silelehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tamima siya na dilon mituhami pilan nami tuho, sa jalom magabi uwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilenon pati bulong harajawam dito ngatungan ni huriyam, doho di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tordim, asalam hutadahami gurang ni sinelehon mituhami. Asalam girgir kami madok maulihat itu ho, marahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banu gijang, saya binar badia magwarm. Sero maharajaonmu, sesaut malam niroham di banu tongosong na di banu gijang. Leo matuham sadari unhang uluan siap hari. Sisa marusanam song panisanami, idusan idongan namar dosa tuhami. Una kami tugu tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Aiho. Mulak mahamu di bagasa dame, calo hamu ma pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tamaho. Di sodako Tuhan dewa tamaho buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan dewa tamaho buhina tuho. Jala di pasaur homa damena tutod di munabi. Di hamuna manami nanami hurian itu hatta kian hami parhala du huriat AGP Yogyakarta. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Shalom. Oras mari kita.